Хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма пӗрремӗш хут ирӗк илекенсене Шалти ӗҫсен министерствипе Федерацин хӑрушсӑрлӑх служби тӗплӗн тӗрӗслӗҫ. Чи малтанах патшалӑха е ҫынсене шар кӑтартма пултарнине тишкерӗҫ. Енчен те хӑрушсӑрлӑх пур пулсан хӗҫ-пӑшал илме ҫирӗплетекен хута памӗҫ. Ку документа илме тепре икӗ ҫултан ҫеҫ килме юрать. Пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен хӗҫ-пӑшал ҫинчен калакан саккуна пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем кӗртӗҫ. Вӗсене ятарлӑ брифингра сӳтсе яврӗҫ. 30 ӗҫ кунӗ. Хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма пӗрремӗш хут ирӗк илекенсен заявленисене шӑп ҫак вӑхӑтра тишкерӗҫ. Саккуна юри пӑснӑ тӗслӗхсем пулсан хӗҫ-пӑшал илме май паракан хута памӗҫ. Лицензине 21 ҫула ҫитнӗ ҫынсене кӑна илееҫҫӗ. Чӑваш Республикинче 14 000 ытла ҫыннӑн ӑна илме ирӗк пур. Вӗсенче 25 пин хӗҫ-пӑшал упранать. Иртнӗ ҫулта ку ҫынсене тӗрӗсленӗ, тӑватҫӗр ытла протокол ҫырнӑ. 900 хатӗре тӗрлӗ сӑлтавпа туртса илнӗ. Хӗҫ-пӑшала килте саккуна пӑсса упрасан яваплӑх тытма тӳр килет. Енчен те вӑрҫӑ хатӗрӗсене тупсан вӗсене йӗрке хуралҫисене памалла.